Цъыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Дарддӕр фӕрсынц ӕвдисӕнты. Ацы хатт фӕрстытӕн дзуапп дӕтты Хъазыбегты Хъазыбег. Уый 2015 азы куыста Дзӕуджыхъӕуы уголовон агуырды управленийы оперативон куысты разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Цъыкаты Владимиры пъӕлицӕйы хайадмӕ куы фӕхӕццӕ кодтой, уӕд хъуыддагыл архайдта Плиты Роланд. Цъыккаты Владимиры федта тагъд ӕххуысы дохтыртӕ йӕм куы ӕрбахӕццӕ сты, уӕд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цъыккайы фырты цӕсгом уыд цӕфтӕ. Йе мкусджыты куы бафарста, кӕцӕй йыл сты, зӕгъгӕ, уӕд ын дзуапп радтой, йӕхи аххосӕй, дам. Тӕрхонгӕнӕг ма бакаст Ситохаты Сослан ӕвдисӕнмӕ телефонӕй дзургӕйӕ, фехъусын кодта пъӕлицӕйы хайады адӕймаг кӕй бавзӕр. Хъазыбегты Хъазыбег ын зонд бацамыдта, рынчындонмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Ситохаты Сослан не сразы, бынатмӕ фӕдзырдтой дохтыртӕм. Дыккаг телефоны ныхасы азымджын Ситохаты Сослан Хъазыбегты Хъазыбегӕн фехъусын кодта, Цъыккаты Владимир кӕй фӕзиан, ныртӕккӕ бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг. Бӕлвырддӕр информаци уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты.